Gymani Jerry agus tá fáilte rú beag clár na seachtainna seo, sé TG4 Baile nGall géirí a bheits córalum ar a glár seo a nocht. Ba bhein chédaine I taus a géad háchan go Údarás na Gaeltachta siar sam líon 1969. Bhí sé gobar ar iscunán Ryan Státar hí sé géirí, bhí sé gobar ar go dtíbhinn ó thosa sé go chríochna sé 1968 go dtí 1960. Agus bhí teach ósta agus siúpa ag heanaid sa daingan. Bhí sé ar císaige ó náglas, nus a chaiste chuirdáisina díra ar císaige ó náglas ach bhí. 100,000 fáiltrúta TP. Gur mágad a bhartaí. Híl me go bechaí míocha loch na háglase a gunne ól agus tíósta agus rudí an chinál sin ceachíra teach ósta ag an náglas ní chola médíomh hana. Tá na fága chu he. Den eigen til ragen tak an tarne agus shoppebøger vige. Lo agus vi sé hisige onkel vigen var så tengen agus vi sé henigas av vankedet så han går til Blentown agus når kalleched khog ma her krien agus ma var her krien stakk nær I hortøy så kalleched. Agus tog han lest av agus vi sé akkurat godi go boss ma her agus ma var her agus hug ma her an tariget leis Kleir stakk ba ma her agus clowns ba her norsin kegar ba henne kur I héidir immission agus wilder den héidir stiksen lán stikken som lasketchen en kedir som laske det hannig de hinsir sian og hef ma var her ma her krien og hef ma var ach vi ma her vi sé den bor stiksen lán vi sé go den public works så genom så gus vi ma var I stigen og henta series snæna til wilder den héidir blir immission Ach, per skele han sem kleinistach hug sé sé kiet punktlis agus channig sé sin in pop. Agus bechidik sé sagart te ben un testbook no den ki. Ja, der keil sé St. Brendan's Trust bed has a good. Sin den naglas géri. Ach sé taglas sé for teige de. Sé taglas for teige agus vi sé de fáléige de siar rive de muint de hanna hergus de hanna kulgus ro. Agus tá checki go mig ba agus gorat na bechain checken an. Es gig Thomas og Begli a hochti go hochtá ceir. Agus sé riordan sa gorcaig class D cedi punkt han checki go barigum. So vi sé gé sin cho fada sé le hochti go hochtá ceir. Vi agus vi sé les on aglas sin nos. Baide. Tá pobad tein balairt hir Baile nGall le fada. Tá sé gom le oskum benes fi hinni sé benes fi hinni sin bíana goin agus pobad he sin ví sa chlán vi sé ge shanonkuldum in kléirech. Moet je ook nog horen. Een kledige bij? Een kledige nee, kledige steeds, maar wie... Les zijn hem? Les zijn hem, wie zijn een kledige stapel. Oh, ja. Dus wie tigoste geschehen, wie loostige, gehenige scanner van keeliges. Her sagert, aspects, her naar heen is hier, zo'n zie plakken regierig, taurig. Ja. Agus nog karach, sargarach, zo'n rock zeggen Johnny Franke, mak de verde bij Johnny. Agus kolkaarde maar. Agus yn son o'r Johnny yn y ni'n, agus Johnny sy'n gwaith sy'n e. O, penach i. Cem rhaid i chian y tŵn pob? Nocho, 99. 99, ha sam. Ta sé gwaith, bli'n diag ymlaen. Agus ha bialon agus chlylason. Ta sé gem y facyn eisiau gys Sean, agus ta bialon ag agus ha... O, Ta sé gyrach le ti o tip sé pelín galaras. O, Níl, ha sé bygg noch a vídeo sé pédi... Tam hén in ekkert sé pédi. sé, tíg. Ta par caravan agus kompári sunna gem, van kéle sorcha. Sé, agus... Dein mór an suas ag sé pelín galaras a bit? O, timpel míle... Hvað er mennsk fór? Kiet sa kaga míle denne sa blíen. Kiet gudi míle, sé, timpel mésin. Ta, bín bossna, bín sér na henlad. Ule an chrachón a skúl an leis na teda, nó go bhfuin den an sólasán? Wel, nadar, ach ní chólar i hugor ref. Ní chólar? Ach ten sé da fiachadir, maar níl le héad sa dawn, níl le héad a ha pelín sa dawn. A sé go hífin ar fad. Cyn fágan íar an nach chwilio le héad go hé pelín sa dawn? Mar tví a lána cawn, agus sé sin ten cawn a bháin a ha fant na hasal. Agus atá sé anón aimsig...
Cé hógéad mar dear MS? Ó siad na seanna mana go hóga, agus bhí hálána go gorcaíine. Agus tálána chu timppla ceanna i géir, agus ceanna grádaí, agus ha ceanna siar letaíh, ach níl tá chuide gomá. Ach níl sé fad na hasab fémar ha galra. Ceiste bháin ar faoin teachósta sal nimimiid bai. Na déans muidir teachósta bín se be ceapúil muidir caiintear hótels agus dí mar sinnach ní hinné teach táhar na déan chipse, déan muidir teachósta. Rá mór an ébre dín teitsa sa teachósta sa daingan rá hí ag dúhaintir? Ó, gad bhí. Bhuiach beirte maithir an óg, agus bhí sa chláiste hána bhaide. Agus ruis an gná feig 6 míle, bhí gná anna bhacanan. Mu sé bhí? Sarbósas, agus an son chus agus ag gopad go dtí Reinsdata, femar bhí sé rádaach. Agus an son fósamí ri Reinsdata, fósamí 6 gnáia, mé héna sorcha. Agus cén tá sa bobanis na bhfuil pabán? Tá sé ann ach tá bíalan ní sé tálan de Gá Street Café ní sé glein sé dé. Ó bené. Achas le islamigir háile. Agus tá sé lésaige. Tá sa. Chu tú rusa táchán an chéad táchán go Údarás na Gaeltachta bhí an 1969 agus déann tú gur tún chéad na tá. Weil sin éidir na húdir. Níor bhéan sa bugum san nuair sin a níor bhéan sa bugum an Údarás na Gaeltachta. Mar bhí sadangan níor faoin saoimegin in Gaeltara, mar séad Gaeltara bhí ann. Mar cheapimar go do ghrómaigin tead be Gaeltara, níor bhéan buint paoinegin leis. So hán schóm agus iar fíocht mar hin, agus sé chéad cheiste chuidir ná cad a jom as. Agus dúdrum go meach costa sí go mas, agus go meach sé siús, agus snéan taobh go is mainim mar é. Tá níorí nach meach taidas? Ní a hinna éair, ní bh sé go nó an sé fé spéir go. Híd me nach fear an Santachu? Jo, ach agus tú sé nó, ach ní saint éair vís nehólach. Mar dís tú sa dain ní chuir maristeach jóntas riamh. Níor chuin? Ní a gunn feic ach go raibh daoine fáil jóntas sí chun títhógan, so dí mar sin ach ní raibh na jóntas sí sin an dúine. Ní a tú bhd a feolalam bailíir? Ní ach bheadrí sin son nuair chuisteach san Údarás, níor higus go dtí go goisteach an cótáchtachas a bhí sé don Gaeltachta, agus a bhainte don Gaeltachta. Agus fuidir anna chála ó ghoine a bhí in san Údarás am chainte níos ar feimilig. Agus nuair chuisteach a dús níiad na chápéisí léamh. Agus chuoinem chus go dtí carabór do mistí dráirí sémas me cealt bhí sé na bhainisteoir réún na deisceúir sin de Reine Gaeltachta. I mí mé pedas na heir donta chéide agus chachas leabhar an áidir mórt chugur sum sí chéime sin an féidir dat sé sin na léamh. Agus hiic sé siosach a híad a gáirí. Agus ní féidir data dúirte gailan na stáitse a bhí seach a léamh tí bíúte. Agus bhín ceartaige. Chaim héine dúirte an folklóir heracamach chuirta dúirte. Agus snéanna bhí gom, agus ní báin bhí mar sin a hamráinna dhéanana leat. Tá sam go bhfuil, bhí gailge náú a chaitsa agus sé an gailge bhór chaideannach efficiúla. Agus dígus tú bín sé a caiintir bhór an Údarás na heile. Lu catú bheith ilte chuna bheith na náit na mar sin. Agus is féidir leat de fís a rá, agus is féidir leat a bhóin héine chun rána níos is a ríist, ach san nám chéana. Jabba sé sin do ghoine áithe agus daoine ilte. Héis sé an tachar chatúir tuigim go réidir tú bhais héis táid agus gur bhór tú síchan a rééis sé ríiste na dhé sin. Ach céir do rinne tú go de híomh tíre le líon go bhéir? Well buchas le díos féidir fiochan siar cúplaród, chos nímar na siúlóidí an uair sin. Níor bhéon síime an Údarás a gcósaí siúil. Agus siad na siúlóidí sin ní sé chuidir me na náit an uair sin is mó atá tarach cútóirí go dtí iarthar ghuiineach. Isteach sa Gaeltacht. Daoine go leach dtíanana pisí siúil? Ó sé a daoine mar chuidir mar slí chuir go ghuiineán, agus ceanar a puint gan Údarás leis chuidir mar bhnaímar cóirtarsóir chuir go ghuiine. Agus chuid an Údarás aige de seach sa cóirtarsóirt, na bhíidir anabhad an cóirtarsóirt. Cé ná a bhéh bhainte gan Údarás leachtarsóirt. Céir de díar le muine sé taidín tead an tá le feiceal chuile lá san náid chéan nó a cí mar sin nó nuair a cí mar a bheith cead de crowd a siúlanis agus tá sam gur sibbe hosa agus scúil
go dtí agus credimú, a ní cheapach chéine bega ben Údarás a chuir siúlaíad ná rinne na siúlóidí amach. Bhfuil ní a puinti an Údarás leis an na siúlóidí nuair sin hí níos a bhhainti a fás leis, ach bhí anna bhaintige an gan Údarás le is a gáir trasóireacht. Tá sam. Cén ar a bhéh an bhainte chu le trasóireacht an nuair sin. Ná chuir mé Kerryspring férisce chéirí. Chumar anna cháir lehéad luí má chéip a dóireacht na chailóige. Ní a puin cáir le fáige luí ó Gaeltachta agus cadín luí jabúntaach agus cháán daoine gobrige. Tá gobud sa Kerryspring, tá go leor anna bhfuil? Bhfuil tá osciún le chéad daoine gobar agus chuinn siad san is féidir nuair bhíonn siad san feáintóil, is féidir ó 8,000 galún isce chuir isteach modéir na henúir a chuig. Agus tá sé go húntaach ar fad. Há bunábhar a bhí mí a gúna í chaintear bunábhar a chuirtaisteach san áit agus a costas a bhain leis. Há bunábhar fés na cosacha. Ráit i bhís TP go rá fírisce sa spot bhfuil siad? Bhfuil ví a gobar nuair sin gin gála chunta agus fí sam mar bharisce. Agus ví a gine nuair sin agus tú na pointí is mó san áit gur a bhísce únta agus bhí ní fad a riime sin ó chuir an códa chunta pumpaisteachchan son díireach tá físta Kerryspring. Agus bin an áitis mó a bhí i lár na háite le isce ann hí ann isce fé an dalabhan. Son nuair háidir san le saoimplí ví ábal a saoimplí chuir dómh isce fírisce. Agus níidir bblianamh ach páir chus tamlíonn sospaig agus bhíon isce có. Bhí sé teachta níos? A níos díireach agus bhí mna chanan a bhí fólamh le blianta. Agus sinnéan Kerryspring ní sé an óhín. Árai. Tá mé bucha tá brinín be Galway Water an sinne le a híomh agus bain dechas agus be me caiinte ríos le ar báilín bheag. Da mé héana agus TP ó Crochúd ar éis le tuile Comhrá héis na bhuagríise. Tá an ochras ort. Tá ochras ort. Táimeigh duna darmad ar dúchas an bia agus na daoine freisin na daoine tá cheangail sús lei sin. Bia dúchas ag tasnú ar an 8ú lá fihead ar TG4. Céad fáiltrú beréis ag an gláir Comhrá agus TP ó Crochúd Baile nGall géirí Comhrálum ar a gláir seo a nocht. De ein bailí ar TP sto go samí bailach go samúir a fiúid ce a héin sin go samí freigrthg túireach, Tá mis go le dhéarúna schuit, ce a chéalaíonn san TP? Baisteach Martinarm an chéad lá. Dá ríide? Agus bhí maithir críanna Martin ó go háine an Irán, bhí sé fáil bháis sa seomra in eice is an tomra go rugach mis stíige. Agus chuig maithir isteach agus dúirt sé há Martin óg takehéir an saoil. Agus dúirt sé náglaigh Martinir. Bhí sagart a teachtasteach aige taigan anim bhí an sagart agus taigó muirte. Agus dúirt sé is chléigir dúirt sé a neugin tagart. Agus le ar taigan sanarm agus ben fihan naú lá de bhíhih an bhí seo an bhíhih. Agus le ar taig pól sanarm lá pedar agus pól. Ó, tíigi minú, so taig pól? Taig pól. Inig an tagart agus pól inig nef pól. Well, tá tú benaí? I'm an de benaí. Tá. En son níiad fá taig pól le charéine, so le ar TP. Agus ní réon TP le timp. Deol TP le háart, agus tá fáilte a bh TP agus taig pól nocht Tá, bhid gur bagad. Well, since Ryan starter, he's a geary. We to ser fan tréfse fad gober in Indíle hop. Ken job of ed? Well, nor homer me jolle an skonán so tacht tot ma hellum dol sískedi ferder men Jan Moore. Agus was sístí Jan vi henne vagum Jans was stachige mar vi taxi a yen of norsin gine agus vi minibus agin. So was stach me jolle kan minibus agin stach so skonán agus nor han stach doras som mór lumsa. Right man, right place dúirte. Chumhéirs mise. Tá fearhma dúirte, tá an picú seo teachta dúirte an scanán so David Lean, agus níor bhéile a hénig umsar David Lean. Ach dúirte beisiad a léad séhí agus nábach a bosa dúirte. A chá túúrbma dúirte chun dul an gaiile máireach. Chun sí vinní bosa húta nuas. So fuis
bert har céide gom, ní mit post an nóir sin nach líidir na deharcha chéad do sé siad. Agus chumar an gaibh agus thugam ar nós rá vinibus agus orcháir. Agus fuidir san jobban sun mar seis les dearmid fercáireachta sunna baid. Se, sete be? Ní idir sete néchar, ach bhí ná Atlanta setena. Ó se. Ach dígus tú níamh secha tos nó, agus a feige sé bhí mé a tomáint. Bhí feride hir a gceantrá sémas áún go bhí sé sin osciún na tractors agus na meisiú. Sinna se. Ní ra tusa gaiisteoireacht chuide behanra, ní ra? Ó, ní bheith bhain túine le hosú. Ní ra. Ach bhí dehar chéireann sanna gom bhí sé osciún na praps. Agus bhí sé sin í dhéanamh an taiste a fadóibh son agus agus tú bhí daine ag bhí feride bhí sé san nachchar. Agus agus tú bhí chóm héanaar na héan daine. Tá sa. Agus bhí sé go húntaach a fad mar. Inis sem cén sort fear a bhín mogilún príomhhaisteúir mitsim na chavíir, agus cén sáid Spáin a bhí séra miles. Well, tá an séra fós. Agus anna chargum sé séra. Agus dúirt sí gur sí feig blian réide agus neidir sí na techtnú mechta bhí sí. Mar gathríidir an script ceidir bhóta. Mu se. Agus dúirt sí ní léon túirin féin spéide go dúirt sí có dechar sa sé script. Atá fálam he go dúirt sí gathú agus ráim ríiste dúirt sí. Bhín bheisteach go bunis nach pósta le chéile mar a dhéas a scanán nach Bhí agus bhí sí titihínrá fad le mitcham. Heb sí gur sé go agus fer de a be mitcham bhíis gur sé tití rá i gceart gáidíide órá, bhí sí bailína dhé. Ó bhí sí agus se bailína dí? Ní raibh. Ní raibh? nó bhí ní raibh. Am rá chéirí bailína dhé? Bhí mitcham fer anna bhí be mitcham agus deirtíiste gúna go na haíoch sé na mná cominic agus a haíoch sé na stocaí. Ché cóíar bhí sé sí. Neidir a ríiste, tú hain fao dear a teide an chuid sin. Bhí sé bhí díiste agus chuid spreacha agus bhí sé bhí sé lá suasta ógurcht hí ferranna bhrá be henis chun léana rámaíá. Lis ní éachta sa de thuúlacha ar séranna ar aon den eile bhíán, mar ví go le pósna le hentu sin rá. Bhí agus níor bhéin síime go séar díar meí na gláine agus ní bheith fós, mar daine mar sin ní bhíon pein sem go manach fós méid mé héine go socha láile pádraig 9 gan éie. Agus bhí mar le pósa dánach ar a luúan cáca. Chuisteach láhain go dtíana fi agus bhí chuntáirtí agus tú sé ar sé gom chanéh go sa pósa luúan cáca. Neidir sa mis ní me síína dáta sé am áon ar rééis sin na gcónaí. Só dúirt sé sinéon tochtú lá dúirt sé de a brán. sé seachtú lá a dúirt sé an lá dénach den blian cánach. Agus chéin dúirt sé má fósan súra mis an seachtú lá dúirt sé go tún cháinar fada an eis. Dem blian. Són baiste chamar a gahrú, agus bhí jabagain mar bhín sagar próiste an uair sin an tairá císáin bhí sé trócréid baiste bhí sé ce trúntam go má jóir agus an son bhí má bháir a bhhaid níos measa mar ceap sé go raibh rodéigen suas. Chné ceap sí sin go raibh rodéigen suas agus go hamar pósa. Ach ní raibh sé sin fír. Ach ní tóchtta dhéon ceann rodí mar sin níos baiste bí bídí bhí sí Contúach mai jóir. Bhí. Tú chuisi agus fósta bláil páric agus bhirtúna text ar éis. Agus fuil sa text ar éis agus ciad teasca trí. Díoch sé an pósa? Díoch sé sa lánrodí. Díoch chuna héamh na dhéanach nóir sin. Ach díoch sé sa lánrodí mar bhí airigid anna bhór a bheit mar bhí mu televerigid an bhór. Agus bhí cáin mór a dhéalgain. Teigi minúis sé. Rá airigid mór a íon sé dúirt mí heilte mórlam pí a siaróchain gur bhfuil scríb sé leabhar go bé an rialtas sa beára. Rá tú díon airigid mar a sé fáil overtime. Bhí an tairigid úr sin sa dagan bhí sé timppel nó ráfún díag sa teachtain. Bhí sa fáil fi sé punt. Ar sé lá agus daine bidó fád dánig tí puntíag ségus hocht sé cinine agus hocht pingin i bheit. So bhí ní sa bh a bháil go ar nánach ná mar bheitcha bháil go den tetain ar fad le fá gobar sa dagan. Nar a séintach. Agus ní háiteach uirichlaí do gáireachla é bidúchan éis sin gháil. An son bhí bían hí breicfastar maidin agus bhí lón agus bhí daine ar daine bidó fád dénach. Agus son bhí overtime hí ragób ar de fáil. Agus nóir a bhíidir a déanamh an scanán, nóir a bhíidir a scanána íocht. Nóir ví sé Baile
im chola ví a fáil díalta. Bhí. Bracha sé céhhecha gobaid. Tá mecht daine bhaine leis an gange bhí gomsa gobaid ví a fáil díalta. Agus ú a chola. Agus bhí cúpla seachtain go bhí osciún 16 punta go. Bhí. Mar ví a fáil triple time. Baile. Agus agus tú aige anna bhór. No, tú Spáin sé deit níos áit nar a fachan. Tagann siad tó stechan, tugann siad oberdúin. Ní bhain go tugann siad oberdún, tugann siad fair pléadún, tugann siad biadún, agus tugann siad aigeadún, ná a bheith an taithí go néad. Agus ní thugann siad an ámdún dún é chahabh. Tá sa. So, you know, daine úntaach, bhín cetige mí hall mór go is naimime chu sé leis. Bhile máil siar pí láirmid ar a bósan sinsta chláán agaí bailairí ach bhfuil buile beg tubuisteach sibin sin ní buile begach buile mór marú ledín beglet go tubuisteach. Na dí hochtáid sí taig. Taig Paul naní bíir sin leis agus ledín cruig láidir ó gad bhí se lán susta do cheol. An é múil ar fad, agus bhín díalar chun cross, agus bhí sé léimtar roiir agus bhí sé fémar ceapta de bheith. Cen ní sé bhí sé? Bhí an lácharicha bhí sé hocht, naim líana bhí sé lácharicha. Bannachtíiles. Agus bhí sé hit sé an rothir, agus ní agus an feic méir, mar ní a bheith warcaid. Agus it san tílána dhéic sin fu sé dhéimigin an chunapáin a geann agus brean himriú gáin se déid. Fu sé ceolalas agus nuair a dhéine chuna tapsaí agus nuair a bhí an rudidir tháinig dochtún chumastúirte go bine bána bhfuil sé cheann agus chuig chunapáin isteach agus tílána dhéic sin is an phléiste. Ra sé tí go go hitse go bhhaiscil? No. Ní ra? Go dtíana dhéic sin dúirt den na lena dhéile go sé a maiscil. Acha bísa cé nach dúr go dtí sé a maiscil. Agus dúirt sé uanta go cneasín sé sanna dúirt sé, agus daoch sé buile dúirt sé gimar chailebéidir déim líonna dhéic sin go dtíteach sé amach an úr. Sigim. Pescinn sé ríist. Ra bain teige sin gon báta tinine se fortú héine ó híh de chríí nó tú chud milliánar folatíocht agus stress agus rudaí? Bhíon feibim chrí bhí sé sin náhan ó rugach me. Rá. Feibe be sin agus ní haine se an cín goí an uair sin. Chléin sead ceadí á mai apatíad, srota sé tagantóirin sa leis. Is féidir agáil comá agus ní a puoin ós ar an uair sin, agus bhí tamil mar an stig snásbread leis agus ní a bhailt an leis ceart bhtha, agus chu sé siad mena bhór ach a nniuh, ní é an éibe nniuh leis. Tá tú ceart in Ó, handa man diad, ham níos a fear níos ná mar bhís tucha blian ó hin. Tá crímáine bhhaid bailile. Tá agus tá chuir droisteach pacemaker an san timp gá bhí cúpa mí áin agus tá raibs breisi níos fechtú. Tá. Raibs breisi. Go bhá go dhéanú agus do chrí láidir ar fehád. Bhfuil salní me me bhhailm láir le ar chósaí pellinú caiide mar deann si agus go agus íoscuirecht bhí déile le lechéanna go bach ach rud a go bháin cuasaí éimsire bín tú tuairt léir agus go riine ar an éimsir. Cecha críine agus tá do chud cuathirí? Ní sé sin bheitrééis níos. Bhí anna híime go gúnaíon, agus bhí cuasa bealdaréis gom sémas macóin, agus bhíon díal ar chuige. Agus bhí sé anna ggéar ar fad leis an éimsir, agus bhí tóca ar fad leis. Agus bhí fear le héir broiste mórach trochir Jim feige ó muirte, agus bhí Jim go dtíar chuige, agus bíon daine agus bhí na cóir éis có. Agus nuair a hagan na cóir é gceart. Cén céad aber gá chuthirlumm nó trí? Well, digus tú tá ceann chnoch féanhin agus ar bhás a tampáin. Agus má bhíon spéir goram agat, agus capíine ar bhás a tampáin, há sé sin cóirí sé sin aimsiad anna bhrá techt. Jo fá míú sé seachtain daimsiad anna bhrá. Má dhéchtú sé ar slíomh an ilir, agus há maidin anna bhrá. Gan éon scamalt sa spéir ach ceann do bháidir bara slíomh an ilir, be sé fluch rimime sé aimsiad leon. Bis gin lá. Anna faoileáin. Tá scambal faoileáin tá an Johnny rudí íon le rudí mar sin. Bhína sena cóir ar fadán agus bheith fáidí sé dain séach rudí mar sin rá. An díar sé go náfuinn tucha chu daoine mú. Sinné, gus ar siad go bheith bhfuil ealach ar tain scaittíú rud cí mar sin. Tá ealach rinna ar an nám seo tá mé buchuid. Gur maithead faoi hiocht cíirís go bhgad an tlaintead faoi do chud scéalt agus fad síle a TP. Gur bhí mar sábháilte ród. A gur maithaí. Agus sinna sé nach a chláán be muid
Liberéis le cúna in teachtain se thugann agus chlára lein idir an dálíis chunig í súlaach gon drochaimsir go neimse bhrá agus ar de beheile chunig í héna caiinte agus a córa agus go go dtí sláintseib fad. Nacht TG4, ja fallen a bheits fi chabadal a lechra Gael ag a hocht agus tá Francis in rochaí agus go bhuirid díaréon duine a thucas ina bailach Ros na rún ag a leabhair hís a hocht. Bigí linn. Célóra, Ahantas, Dríocht, na ceoltóirí agus na háránathe is fearr sa tír. Radam ceol TG4, dánach cásca ag a le